Es isch en Tag vor de Wiehnacht gsi. Vorusse het s'i grosse Flocken gschneit. D'Stuben isch b'schlosse gsi und s'Schlüsselloch zugedeckt, dass d'Kind ja nüt hen können inegüchsle. De Wienachtsbaum isch nämlich scho fertig gschmückt do gstande. Ganz en schöne, mit eme silbrige Spitz, vielen glänzigen Kugeln, farbigen Schokolädli und roten Kerzli. Alle im Haus, ausser der Kind natürlich, sind den Weihnachtsbaum go anschauen. Großmutter ist gekommen und hat gesagt: Ist das ein schönes Bäumli?" Und der Großvater: "Ja, besonders gut gewachsen, so regelmäßig." Das Büsi ist drum geschlichen und hat gemaunzet: "Miau. Auf dem würde ich gerne rumklettern und mit diesen farbigen Böllen spielen. Miau." Der grosse schwarze Hund tappt rein, schaut den Christbaum mit seinen schönen braunen Augen an und bellt.